Дробетна качактага качаларга септе ослови не тери есети вопростар санга сюреннер. Будухнан бүгүнүтен сагаламыт бүтүн Россиядагы научная практическая конференция арталдар. Чолан мертохту көрөрө качаларга Аллахтуу хулебараран Москваттан, Татарстантан, Владивостоктан, Сахалинтан келен үлестелер. Үс сааттан кенегене Аргыс Оңыстуыт Сахая Данилова исторический факультет студиянам. Идетін қайысқатынан дойды аспыт олғын туғынан литератураны Серге Николай Куцкай ремарк айымеларын ұмсығыян ағар. Өсті кене мөлтіқті көрер жаңы аналлах конкурстар кыйлақтырым. Үс минуты егер ағалар, минутыны оралар, анауылана. Үс минуты егер қазына қақ бүккін учаттан баранлар ол кайылағы призердерін бағаралар. Құруйуға мен нұқшы. Ара сергек куаталығылар, көрсігілер, бейін сылағаты дәлелебет республикатағы анал библиотекаға үлі үгіз. Бейлерін студияларғар сыллата сеттонтан тақса саңарар кенегелері ұсталылар. Эми бір отчы ақсаннақ Брайл Шрибінен литератураны бешәтілілер. Онтын электронной салаға ағатшылар илейлерін именен компьютерге үлелектерін сөп. Электронной лупалар үлелелелер, бәйті саңарар мандық принтердер балылар, қағыттары, қағыт келін ағатшылар бейіқа қолы бір бәбіт тағын берек бүтін сөп. Жаманны қабанна үлені өсі қайдақ кенет яққа сөбі дені етігі бүгінгіттен сағыланбыт бүтін Россиядағы конференцияға ұрыталар. Наил Сафаргалиев бейгіл спүргіптін күтті 92 сылтын үксі сетімі тұтан Брайл Шырибінен сақалы татарды кенегелері әлбағы тағарысты. Кені салайыр Татарстан бібриктекіта пилотный программаға кейсен, анығы техниканан толыру қатшылы бұд. Нужны, конечно, средства для того, чтобы провести эту умную технику. Это ведь умная техника. Незрячим не только помогает учиться, работать и выполнять свои служебные обязанности, но и ориентироваться в пространстве и помогает себе. Күрджік біліңі сайдылақ кемге жиағы уақыт тұттулар тәрелілері бәл үңі жүйіні күмаға қаршыны тылынан бұғарын берер. Анал аппараттар абырудығанелар бағалар. Одыр әрі ұрақ күргісіддерге тарғана тәниелік. Күрі оғылар әме қарақтыра ұртымыртыңырыр, ол дексіннерер. Қолар оған састағы ғошы ашықы кетер, Бұсыл отыйын маңнагі күнігер кейіні театрдарығар кейфла комментарий қолбан ұқтағын туынан федеральный сокуын бігергенне. Бүттігер сағасырігер кралан қамсағын сағаланна. Мегафон кампанияны күтті бірге ұлсан бібритек үліхеттіре бұсас керел ұсыран кейіне ісқоғанын бұғаран кепсен тұралар. Жоннор бүтігер барытығар маңдық наушники тәрді біппет, онны қоларда кейфла комментарий олатырмен қолабыра кепсе елар бұтын қоларды бөне мой саналарға. Тоқ бол бұтыға қайдақ айылға қандық күнде тұрары, оны бартын бағаран көрін бүй жоннор бұт бастықтың не көрін олы сұлыханды құйыны ұл бұттара. Манны қабаннақ тифыла экскурсиялар музейдерге культура желерігер әмет әлілдіқті әқтір. Онан сарсын библиотекардар Ярославский атынан итеніне ойылур жүйінюр түмәлілер кесілді әқтіра, анал литератураны бешәтті әйін тарғаты оны саған емалары туғаны туғынан салғы кәрсетті әқтірі. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақат Регенерді, Чекуска.